Ifor sy'n dod ato ni i bregethu nes ymlaen. I ni yn dechrau i groesawu ar chesgob Pen y Gros. Ac yn falch bod yn plis ni heddi. A bod y trydan dal gyda chi fyda'n Pen y Gros. Felly edrych ymlaen nes ymlaen. I ni'n mynd i ddechrau gyda'r emyn cyfarwydd iawn, modern. A falle bod chi'n gyfarwydd ar gantores fan hyn. Merch o Rydaman yn wreiddiol. Mae hi bellach yn byw ym Mhen Llŷn, dyma ni, ac yn briod ag gwneudog neu ffeirad Richard Wood. Pwy sy'n cofio Naomi Herrick yn byw yn Rydaman, yn ferch i Andy Herrick, oedd yn weinidog yn y dre i gyfnod yn ôl falle yn fwy na hynny. Dyma hi yn canu y Maen Waredwr. Wel, i ni am glywed cyfweliad i ddechrau nawr da Steffan Jones. Bydde Steffan gyda ni fel arfer, ond mae yn yr eglwys ar hyn o bryd yn pregethu. Felly mae'n ffili bod mewn 2 le'r un pryd, ond ges i sgwrs dy fe ganol yr wythnos i sôn am brosiect newydd mae ein arwen yma yng Nghymru o'r enw Passion for Life. Felly dyma ni, Finne a Steffan yn cael sgwrs. Wel, Steffan Jones, braf dy weld ti, ac ti'n teimlo fel rhan o deulu Darganfod nawr ar-lein, ni'n credu ni'n gweld ti'n aml. Dyna ni, ti'n iawn fyna. Yn neis gallu helpu, wastad yn neis bod yn rhan o Darganfod. Ie, wel, croeso mawr i ti. Ti yma i sôn am Passion for Life. Nawr, falle bod yn enw
newydd i llawer iawn ohono ni. Lle ti ddisgrifio beth yw Passion for Life? A wedyn, yn ni ymlaen at y cynlluniau Cymraeg wedyn. Menter, mae'n rhyw ddengwydd o erbyn hyn. Dechreuodd e'n Lloegr cyntaf gyd, a maen nhw'n trefnu rhyw fath o gyrsiau i hyfforddi Cristnogion i rannu'r ffydd, a hefyd yn cynnal ymgyrchoedd. Oedd yr un cyntaf yn Lloegr rhyw 10 mlynedd yn ôl, a wedyn yr ail un tua 6 mlynedd yn ôl. Ar gyfer yr ymgyrch yma, maen nhw'n gobeithio dod â phobl ar draws Prydain. So maen nhw wedi cysylltu ag arweinwyr yn yr Alban, yng Nghymru, Gogledd Iwerddon a De Iwerddon hefyd. A wedyn y bwriad yw cynnal fideos, cynnyrchu fideos, a bydd yna'n helpu Cristnogion i rannu'r ffydd. Nawr, rannu rhywbeth ar y sgrin, nawr gobeithio gallwch chi weld hwn. Os chi'n mynd i'w gwefan nhw, y passionforlife.org.uk, chi'n gallu mynd i'r tudalen yma, a wedyn gwasgu ar Train in Evangelism. Beth maen nhw wedi gwneud ar ochr Saesneg yw creu 21 fideo. Nawr, maen nhw dan teitlau gwahanol, Loving Connection, a chi'n gweld gwahanol fideos fyna, gyda'r testunau amrywiol. Wedyn intentionally Bible driven, gyda testunau amrywiol. Faithful Witness. A wedyn Encouraging Discipleship. Nawr, os yw'r testunau yna'n dal gafel, ac os oes diddordeb gyda chi, gallwch chi fynd i'r wefan a gwylio hynny ar ben eich hunan. Mae'n lot o eglwysi Saesneg. Maen nhw'n cynnal cyrsiau ac yn gwylio'r fideos yma wedyn yn trafod yr hyn sydd yn y fideos. Falle gall yr ochr Saesneg, falle gall yr Eglwys Efengyl wneud hynny. Ond yn Gymraeg, a dyma sy'n gyffroes, yn hytrach na jyst dibynnu ar fideo Saesneg fel ni mor aml yn gorfod gwneud, mae yna fwriad i gynhyrchu 6 fideo. Mae Bethan Perry yn cyflwyno un o'n nhw, felly byddwch chi'n nabod un o'r cyflwynwyr, Derek Rees o Abertawe, Elen Vaughan, Carwyn Graves, Steffan Job a Rodri Glyn yn cyflwyno y fideos yma, ac yn edrych ar y testunau oedd ar y fideo Saesneg, ond yn ceisio cywasgu'r themau at ei gilydd. Maen nhw'n dechrau gael ei ffilmo wythnos nesaf, felly awnech chi weddio dros hynny, please. Mae'n gyffroes, bydd Lois Adams yn ffilmo ac yn golygu'r cyfan, a wedyn gyda'r fideos bydd na gyfweliadau hefyd, a bydd na adnoddau a astudiaethau Beibledd. Felly mae'n fenter cyffroes. Felly hwnna yw y ran gyda, hyfforddi Cristnogion i rannu'r ffydd. A wedyn yr ail ran yw annog eglwysi gynnal ymgyrchoedd. Nawr, yn Ngwent, er enghraifft, yn ardal Casnewydd, mae 18 o eglwysi wedi dod at ei gilydd i drefnu ymgyrch. A'r bwriad yw bydd yna ymgyrch Passion for Life yn digwydd yn y Pasg flwyddyn nesaf. Falle bren fy'r rybydd i drefnu hynny yn yr ardal yma. Falle blwyddyn nesaf, falle amser un blwyddyn nesaf, neu hyd yn oed Pasg 2023. Felly dyna yw y syniad bod na gyrsiau hyfforddi Cristnogion, helpu Cristnogion i fyw fel halen o goleuni, a wedyn sut i gyflwyno'r Efengyl, a wedyn annog ymgyrchu eglwysi'n dod at ei gilydd i weddïo ac i gynnal cyfarfodydd ar y cyd. Eto dyma sy'n gyffroes, a gobeithio Rodri falle bydd tymach o fewnbwn gyda ti fan hyn. Ar ochr Saesneg, mae yna gymaint o fideos efengylu. Mae gyda chi Alpha, Crisant Explode, ond mae yna sychder, does dim lot o fideos efengylu yn Gymraeg. Ac felly yn ychwanegol i gynhyrchu fideos i hyfforddi Cristnogion, ni yn gobeithio hefyd cynhyrchu fideos efengylu. Fydd yn annog angrydynwyr i feddwl am y ffydd ac i droed Iesu Grist. A mae hwnna'n wedd fydd yn unigryw ar gyfer yr ochr Gymraeg. Ond ni wedi ceisio, Rodri, meddwl am enw Cymraeg, a fi'n gwybod bod rhain y capel wedi trial meddwl,
Ond mae cymaint o bobl erbyn hyn yn gael fe'n passion for life. Beth ni wedi wneud yw roi y gair Cymru ar y diwedd. Felly Passion for Life Cymru. A mae weld bod hwnna yn mynd i weithio i ddangos. Wel, ni'n rhan o rhywbeth ar draws Prydain ac Iwerddon, ond bod yna wedd Gymreig a Chymraeg hefyd. Felly, y Passion for Life Cymru. A ti ddim yn offi'n awgrym i o bywyd nwydus? Chwant, bo math o bethau. Oedd awch yn boblogaidd. Oedden byw bywyd i'r eithaf. Ond oedd ddim quite, achos yn Saesneg, fe ddech chi'r ddwy elfen y passion hefyd o ran diwddefn Iesu. Bywyd nwydus, falle rhywbeth gwahanol iawn. Wel, Steffan, mae mor gyffroes fel ti'n gweud, dwi'n gyffroes i fod rhan bach o'r prosiect yn enwedig o'n nghefndir i. A fel ti'n gweud, mae yna brynder o bethau Cymraeg, adnoddau, di bod eriod, cyfoeth yn Saesneg, a mae hwn yn rhyw gyfle i ni lefelu bethau a arfogi'r eglwys fel ti'n gweud yn dyfe, annog yn gilydd a gobeithio ehangu'r deyrnas tra bod ni wrthi hefyd. Ac, wel ie, diolch yn fawr ti am ymuno dyn ni a gwerthfawrogi'r amser di. Cofiwch y wefan passionforlife.org.uk. Gwych iawn. Diolch, Steff. Gwych. Diolch, Rodri. Dyna ni, Steffan Jones, trwy ryfedd wyrth technoleg yn sôn am Passion for Life. Mae'n gyffroes, yn dweud? Gwych bod Steffan yn arwen mae'n gwneud job mor dda. Ac ni amwyddio am ffrwyth i'r llafur. Mae'n dechrau wrthos hyn nawr. Lois Adams yn Gaerdydd yn dechrau ar y gwaith. Ac mae'n benod bach cyffroes i'r eglwys yng Nghymru. Sôn amwyddio, dwi am o Hodd Bethan, os dwi di at y maic, neu at y pulpit, ti'n dod. Bydd Miriam fyna i weddio drosto ni ac i gofio'r prosiect hefyd. Diolch yn fawr. Iawn, yn newyddio. O Dduw yn tad, ni'n diolch i ti bod ni yn gwybod pwy wyt ti, bod ti wedi datguddio dy hun i ni. Ni'n diolch bod ni yn gallu ymlynyddu a gwybod mae ti yw ein diw ni, ein harglwydd ni, ein brenin, ein gwaredwr ni, ein ffrind ni arglwydd. A ni'n diolch i ti bod ti yn werth stopio a meddwl amdano. Ni'n diolch bod ti yn dduw sydd yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth hawdd i'w gael pan fyddwn ni mewn trafferth arglwydd. Ni'n diolch i ti bod ti wedi'n hachub ni arglwydd. Mae gymaint gyda ni, diolch i ti amdano arglwydd. A ni'n sylweddoli y fraint sydd gyda ni o fod yn blant i ti. Arglwydd ni'n gallu dweud unrhyw beth wrtho ti, ni'n gallu gofyn unrhyw beth wrtho ti, achos bod ti'n dad nefol sydd yn caru ni. Ti ar dy orsedd ac yn holl alluog i newid sefyllfa, i herio ac i annog ac i roi dy freichio yn cwmpas ni. Arglwydd diolch am y fath ryddid sydd gyda ni ddod ato ti. A diolch am Iesu Grist o beth mae wedi wneud dros ni ar y groes. O'n i'n sylweddoli arglwydd bod gymaint yn ein gwlad ni, heb y gobaith yma, heb y fraint, heb y sicrwydd o berthynas gyda ti. Felly ni'n gofyn o Dduw am Passion for Life Cymru, y bydd yn trwyl, bydd yn werthfawr yn deyrnas di yma yng Nghymru arglwydd. Ni'n gwthio am y fideos bydd yn cael eu cynhyrchu yn yr wythnosau nesaf, bydd gyda Lois wrth i hi ffilmio a golygu, bydd gyda rhai sydd yn cyflwyno arglwydd. Ni'n gwthio a bydd pob peth yn rhedeg yn llyfn arglwydd a bydd pob peth yn cael ei wneud mewn ffordd da, mewn ffordd bydd yn rhoi clod i ti a mewn ffordd bydd yn annog eraill i rannu'r newyddion da am Iesu Grist gyda eraill. A ni'n gofyn hefyd am y syniad o gael fideos efengylu. O Dduw, plis wnei di hwyluso y prosiect yna arglwydd a ffeindio pobl a darparu adnoddau a rhoi syniadau i bobl am sut mae cyflwyno'r efengyl mewn ffordd bydd yn bwerus a bydd yn atyniadol a bydd yn dangos Iesu Grist yn bwy yw e. Arglwydd ni'n gofyn am yn gwlad, ni'n neud i plis tosturio, neud i ddangos dy gariad a dy nerth a dy allu i achub pobl Cymru ysgweld i fan dda. Felly ni'n gofyn am Passion for Life arglwydd a bydd yn cael ei ddefnyddio mawr clod i ti, bendith i bobl Cymru, ac ni'n gwthio bydd pobl yn cael eu hachub os gweld i fan dda, ac yn dod i nabod ti fel Duw anhygoel, tad graslon, a fel Iesu gwaredwr anhygoel, a byddwn ni'n gallu dweud gyda'n gilydd mewn cyffro, byddwn ni'n cael gweld Iesu rhyw ddydd yn y nef fel ni wedi canu, ac ei addoli ef am byth arglwydd ni'n edrych mlaen at y dydd yna, felly cadw'n llygad ni os gweld i fan dda ar Iesu Grist. A ni'n gofyn nawr wrth i Ifor ddod i bregethu, a bydde di'n helpu fe i bwyntio'n llygad ni, a'n calonau ni,
ewyllus ni tuag at Iesu Grist, y byddwn ni'n yn gwrando ac yn clywed ac yn gweithredu ac yn gwasanaethu Iesu Grist ac yn ei garu fe'n well trwy'r wythnos heddiw o achos bydd ni'n clywed heno. Bydd gyda ni a bendithiau ni ysgweld i fod dda. A ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist, yr un ni'n caru a'r un ni eisiau bod yn fwy tebyg iddo fe. Felly helpa ni o Dduw i fod yn fwy tebyg i Iesu Grist ac i garu fe ac i wasanaethu fe yn yr wythnos sydd i ddod. Amen. Amen, amen. Diolch yn fawr ti Bethan, diolch. Cyn bod ni'n cael darlleniad a bod Ifor yn dod i bregethu, ni am rando'r emyn arall, sôn am y prydferth waredwr, Beautiful Saviour, cyfeithiad, ag ffrind i Darganfod sydd yn arwen y côr fan hyn, Christopher Davies, gŵr Llinos, ag perfformiad ar Songs of Praise gan Ysgol Ystradau yn canu prydferth waredwr. Amen. At darlleniad nesaf, fi'n ffili gweld Ceri. O, gweld Ceri hwnna. Diolch ti. Mae darlleniad yn dod o Actau 26, adnod 12 i 29. Dyna'n union oeddwn ni'n ei wneud rhyw ddyrnod. Roedd y prif effeiriaid wedi rhoi yr awdurdod a cyfrifoldeb i mi fynd ar ôl y Cristnogion yn Damascus. Roedd hi tua chanol dydd pan oeddwn ni ar fy ffordd yno. Yna'n sydyn, eich mawhydi, dyma olau o'r awyr yn disgleirio ym cwmpas i a phawb oedd gyda mi. Roedd yn olau llawer mwy tanbaid na'r haul. Dyma ni gyd yn disgyn ar lawr, a chlywais lais yn siarad â mi yn Hebraeg. Saul, Saul, pam wyt ti'n fy erlid i? Dim ond gwneud drwg i ti dy hun wyt ti, wrth dynnu yn groes i mi.
A dyma fi'n gofyn, pwy wyt ti, Arglwydd? A dyma'r Arglwydd yn ateb, Iesu ydw i, sef yr un roi ti'n erlyd. Cod a dy draed, dwi wedi dy ddewis di fod yn was i mi. Dwi am i ti ddweud wrth bobl am beth sydd wedi digwydd, ac am bopeth arall byddai'n ei ddangos i ti. Byddai'n dy achub di o afael dy bobl dy hun a phobl y cynhedloedd eraill. Dwi'n dy anfon di atyn nhw, i agor eu llygaid nhw mwyn iddyn nhw droi o dywyllwch i oleuni, a dianc o afael Satan na Dduw. Byddai'n maddau eu pechodau nhw, a bydden nhw'n cael perthyn i'r bobl hynny sydd wedi ei gwneud yn lân drwy gredu yno fi. Felly, eich mahydy, dwi wedi ei fyddhau ei weledigaeth ges i o'r nefoedd. Dwi wedi bod yn dweud wrth bobl fod rhaid iddyn nhw droi cefn a'u pechodau a throi at Dduw, a byw mewn ffordd sy'n dangos ei bod wedi newid go iawn. Gwnes i hynny gyntaf yn Damascus, ac wedyn yn Jerusalem ac ar draws Jwdea, a hefyd i bobl o gynhedloedd eraill. A dyna pam wnaeth yr Iddewon fy nalu yn y deml a cheisio fy lladdu. Ond mae Duw wedi edrych ar fy ôl i hyd heddiw, a dyna sut dwi'n dal yma i rannu y neges gyda phawb yn fach a mawr. Dwi'n dweud dim byd mwy na beth wedodd y proffwydi a Moses fydde'n digwydd, sef y byddai y Meseia yn dioddef, ac mae fe fyddai'r cyntaf i ddod yn ôl yn fyw oddi wrth y meirw, yn oleuni Iddewon a phobl o gynhedloedd eraill. Yn sydyn, dyma Festus yn gweiddi ac yn torri draws ei amddiffyniad. Ti ddim yn gall, Paul, mae dy holl ddisg yn dy yrru di'n wallgof. Na, dwi ddim yn wallgof eich anrhydedd Festus, meddai Paul. Mae'r cwbl dwi'n ei ddweud yn berffaith wir ac yn rhesymol. Mae Brenin Agrippa yn deall y pethau yma, a dwi'n gallu siarad yn blaen gydag ef. Dwi'n reit siŵr ei fod wedi clywed am hyn i gyd, achos wnaeth y cwbl ddim digwydd mewn rhyw gornel dywyll o golwg. Agrippa, eich marhydy, ydych chi'n credu beth wedodd y proffwydi? Dwi'n gwybod eich bod chi. Meddai Agrippa wrth Paul, wyt ti'n meddwl y gellu di berswadio fi i droi'n Gristion mor sydyn â hynny? Atebodd Paul, yn sydyn neu beidio, dwi'n gweddio a Dduw y gwnewch chi, a phawb arall sy'n gwrando arna i yma heddiw ddod yr un fath â fi a wahanu y cadwyni yma. Diolch ti, draw at Ifor nawr te. Diolch yn fawr, Ifor. Wel, noswaith dda i chi gyd, mae'n hyfryd i'ch gweld chi. Diolch yn ddod mas o'r tywydd garw yma. A ni'n gobeithio gewch chi gewn ni fendydd gyda'n gilydd hyn wrth bod ni'n edrych ar y gair. Ni'n ymal yn siarad amdano chi, Janet y Wyne. Mae Janet yn bach yn camera shy, na pan mae hi yn... ddim yn cadw bant oeddech chi, ond ys bod ni'n camera shy. Na re, o ddifri, mae rhan sydd gyda fi i edrych ar hyn o rhywun tynnu sôn yn arbennig ar adnod 2. Meddai Agrippa wrth Paul, mewn byr amser wyt ti am fy myneswadio i fod yn Gristion, meddai y cyfieithad Cymraeg cyn Bible.com, Bible.net, meddai chi. Cefndir y peth, a mae Paul wedi sôn amdano ge, oedd Ceri yn darllen adnod 22, ges yn nal yn y deml. Nawr, cefndir y peth, oeddech chi'n cofio, a mae'n werth darllen pan bydd amser gyda chi, penod 22 a 23 yn llyfr yr actau. Mae Paul wedi mynd i Jerusalem, a tra mae yna, mae'n cael cyfle, wrth gwrs mae'n neud cyfleon, ni'n llyfr am passion for life, wel oedd passion gyda Paul am yr Efengyl, a rhannu gyda bobl ei hunan. A mae'n rhannu'r Efengyl, wrth gwrs mae'n wrthwynebiad brwd yn ei erbynau, yn arbennig ar y dechrau, mae y Pharisëiad a Sadduceaid, maen nhw'n llym o nadw yn ei erbyn, llym o tri hwnt. A mewn problem gyda mae'r milwyr Rufeinig yn dod i sylweddoli bod rhywbeth yn digwydd yn y deml, a maen nhw'n mynd i dynnu mas o'r sefyllfa beryglus yma, a nhw'n mynd i Ffrangellid ond maen nhw'n sylweddoli pan mae'n dweud nhw, well, hold on, Rufeiniwr ydw i, a mae hawliau gyda fi. So mae pethau yn newid. Ond mae'n cael gwahoddiad i fynd nôl y bore rôl ni. Sym cadw Paul lawr, mae'n mynd nôl.
A wrth yr ail dro, mae'n mynd iwn, a mae eto mae'n dechrau resymu mewn, mae'n treol datgan fel oedd Cariad i ddarllen yna, beth mae'r ysgrythyru'n dweud, dim beth mae Paul wedi dysgu ar y ffordd, na beth mae wedi dod o hyd i yn trysorau'r Tora a'r salmau a'r ysgrythurau i gyd. A trwy hyn, mae'n cofio mae'r ysgrythur, mae'n to bach yn ddoniol, mae'n synhwyro bod Sadwceaid gyda chi a Pharisëaid. So, a mae'n galw hynna'n yn un o Pharisëaid, na'n gefndir yn meddwl gen. A wrth gwrs mae'n mynd mlaen i siarad am yr atgyfodiad. A mae hwn nawr, mae'n fel like the blue touch paper yn scapa. Achos nawr, mae yna gwmpo mowr mas yn digwydd nawr rhwng y Sadwceaid a'r Pharisëaid. Achos mae'r Pharisëaid yn, wel, mewn rhyw ffordd, rydych chi'n dweud, bras yn credu yn atgyfodiad, ond mae Sadwceaid yn ei erbyn yn llwyr. A dyma ble mae helynt o nadw. A fel i ni'n gweud yn Pen y Gros, bydde mam yn aml yn gweud, oedd na le yna. A chymod, oedd na le yna, achos cyn bod chi wedi troi rownd, oedd cwmpo mas difrifol. A mae unwaith eto, mae milwyr mewn tynnu, mae fel, chymod, mae milwyr wneud heddi, mae'n mynd mewn tynnu rhywun mas a mynd â nhw'n i le diogel. Ond trwy oedd yr iddewon yn môr ddig, o'n nhw'n tynnu bod e wedi cablu ac yn y blaen, ac o'n nhw'n mwyn i ladd e. Ac felly mwyn i gyrru'r stori hir yn fer, mwyn i ddiogelwch maen nhw'n mynd ag liw nos lan i Cesarea. A lan myni mae'n cael rhywfaint o rhyddid, bod e'n ymgarcharor, o dan ofalaeth y rhaglaw Felix. A mae hwnna'n hanes ddiddorol i chi ddarllen, os gewch chi gyfle rhywbryd. Achos mae Felix yn berson sy'n moyn gwybod fwy. Mae o ymwirioneddol yn moyn clywed beth sydd gyda Paul i ddweud, ond dyw ddim yn moyn twlu i hunan mewn. Dyw ddim yn moyn dod i hunan yn yr un sefyllfa a Paul. Ac felly mae'n cael cyfleon, ond dyw ddim yn manteisio ni. A nes ymlaen, ar ôl iddo fe fynd, mae rhaglaw newydd yn dod mewn. Festus. A mae eto yn clywed ac yn gwrando ar Paul, a mae yna rhywfaint o ddiddordeb gyda gyntaf hefyd. Ond nawr mae ffrindiau gyda hwn, friends in high places. A mae'r rhaglaw yma moyn dod â dau berson arbennig mewn sy'n ei fywyd i rhannu beth mae Paul yn ei ddweud. So mae'n galw ar Agrippa, achos chi'n meddwl chi'n cael bobl, o bydde ti'n licio gwrando ar hwn, mae'n religious. Ti'n bod? So falle ta fel na oedd Agrippa wedi cael ei gyflwyno i Paul, os myndwch chi, bod nhw wedi gweud, dere glywed Paul yma. Mae'n werth i ti glywed e. Dwi'n moyn gwybod beth ti'n meddwl amdano ge. Ac mae'n ddiddorol am wedi Agrippa, achos oedd cefndir, oedd gwybodaeth gyda ge, os agodd llwy'r wybodaeth gyda ge am y ffydd i ddewig. Ac felly mae'n cael cyfle. A mae hwn yn bosibl yn dweud, i ni gael, ni gyd wedi nabod bobl ar yn llwybrau cymdogion ni dyn nhw, felly. Chymod sydd wedi, maen nhw'n gwybod rhywbeth, mae rhywbeth yn dod o'r ysgol Sul, neu maen nhw'n licio canu ymynau, yn wedi Cymraeg. A mae'n ddordeb ysbrydol gyda nhw, ond heb wir yn nabod yr arglwyddesu. Fel dwedodd rhywun oedd ymgwyl i fi unwaith, os rhaid ti wyddio, mae'n dweud, but make it short. Ni moyn tymyn bach o religiosity, heb droi gormod mewn ddege. Cymryd chi John Wesley fel enghraifft, chi gyd wedi clywed i hanes fel vicar yn Eglwys Lloegr, a mae hwn, a mae awydd yn ei galon i fynd i America, i genhadu, ac ar ôl peth amser, sylweddolodd bod rhywbeth o le i fywyd ysbrydol e. Mae'n cwrdd ar morafiad yna, a chi'n cofio awydd yn codi'n ei galon, achos mae'n sylweddoli bod rhywbeth gyda nhw o ddim gyda ge. A mae'n dod nôl ar ôl amser diffrwyth yma yn America, dod nôl i Lloegr, a droi i'r iaith fain am eiliad, May 24th, 1738. In the evening, I went very unwillingly. Mae hwnna'n ddiddorol, unwillingly, to a society meeting in Aldersgate Street, where one was reading Luther's preface to the Epistle to the Romans. About 8:45, when he was describing the change which God works in the hearts through faith in Christ, I felt my heart strangely warmed. I felt that I did trust Christ alone for salvation, and an assurance was given to me that he had taken away my sins, even mine,
and saved me from the law of sin and death. Mae'n ddiddorol yn dweud. Ac mae rhywbeth wedi digwydd iddi. A fel oedd Paul yn rhoi dysolaeth, fel bydd ei John Wesley yn rhoi dysolaeth, mae Paul yn rhannu gwrdd hwn gyda Agrippa, ac mae'n yr hen gyfeithiad yn sôn yn dweud, yr wyt ti o fewn ychydig i'm hennill i fod yn Gristion. Mae Cariad i'r allan heno, cyfeithiad Bible.net, a dim statement fel yr hen, ond mae'n gwestiwn yn y cyfeithiad newydd, wyt ti'n meddwl y gallu di morsadio i droi'n Gristion mor sydyn a hynny? Mae arall eiriau J.B. Phillips yn dweud, much more of this, Paul, and you will be making me a Christian. Pa ffordd bynnag ych chi moyn darllen ar y stebion yna? Un beth sy'n dod yn eglur mewn byr amser yw bod ddiwedd y dydd, mor bell yn ni'n gwybod, yn gwrthod neges yr Efengyl. Mae ymateb cyntaf yn dod drosodd fel mae'n yn yr hen King James, almost thou persuadest me to be a Christian. Mae'n olygydau yn obaith fan hyn, ni'n twmlo, mae bron a bod, mae'n agos. Ond mae fwr yn Alexander White yn sgrifennu, almost is surely the most tragic word that has ever been uttered on this earth or in hell, and yet both earth and hell are full of it. Bron a bod yn Gristion. Pam yn ni'n bron a gwneud ymrwymiad llwyr yr Eglwys Iesu? I'r ganlyn e. Ond ni'n ofni fydd mae bobl eraill yn mynd i ddweud amdano ni, neu mae yna dynfa y byd yma, mae'n gryf ofnadw. Neu ydy'r gost o ganlyn yr Iesu, achos mae'r Iesu'n sôn am gost o'i ganlyn e. Mae'n ni'n teimlo lle yn ormod i ni. Ond chi'n bod yr ail gwestiwn, ond yr ail ddywediad gyda Agrippa, meddiwch chi. Beth am yr ail ffordd? Oedd yn y lle cyntaf, oedd e'n ddwys, ond lle mae'n hyn, mae'n mwy dirmygus. Fellwn ni weld Agrippa, felly dymach yn grac, yn dymlo bod Paul, wel, mae hwn, newydd o mas o'r carchar ma hwn, a mae yna fagle am ei drad a'i ddwylog e. A nawr mae'n sefyll o flaen brenin, os ydych chi ddychmygu Agrippa yn gweud, pwy yw ti'n meddwl wyt ti, na beth yw ti? Mae'r dyn mewn carchawrol rhywbeth, a mae'n mewn rhwymau fan hyn, a fyne yn frenin. A'i balchder oedd yn rhwystro ge i ddod i ddilyn yr Iesu. Oedd yna ddywediad gyda'r Puritania, dwi ddim wedi rallen llawer yn ond oedd hwn yn beth ddiddorol tu hwnt. Ond nhw'n sôn am falchder, pride as being the darling sin. A mae hwnna sy'n rhywbeth i ni gyd yn gwybod amdano. Balchder yn yr hyn sy'n gyda fi fel meddiannau neu, y fesoldeb. Swydd yn ynod, dylanwad sydd gyda ni. Addysg yn gallu'n cadw ni wrth yr Efengyl. Mae'r rhain yn gallu'n rhwystro ni rhag plygu glin mewn gwasanaethrwydd ger bron Duw, holl alluog a sanctaidd mewn nedifeirwch. Yn y 19fed ganrif, a nhw'n hoff iawn o stori yma, y wraig i ni'n nabod fel Selina, Countess of Huntingdon. Oedd yr ialles wedi bod yn gyfnogol iawn, fel i chi gyd yn gwybod, i waith y Methodistiaid. A ddaeth hi'n Gristion, ac oedd hi'n aml yn dod, oedd hi'n dod o'n Gristion trwy weinidogaeth George Whitfield, a mae'n gefnogol iawn o'r gwaith. Ac fyddai hi'n gwahodd ei ffrindiau i ddod i glywed yr Methodistiaid y Fengelwyr yma yn dod i dreuthu'r gair yn ei chartre. Ac fyddai hi'n danfon gwahoddiadau. Un o'r gwahoddiadau oedd hi wedi danfon, mae'r teitl yn arswydus yna, Dowager, Duchess of Buckingham. A dyma beth oedd hi ymateb i. I thank your ladyship for the information concerning the Methodist preachers. Their doctrines are most repulsive and strongly tinctured with impertinence and disrespect before their superiors, in perpetually endeavoring to level all ranks and do away with all distinctions. It is monstrous to be told that you have a heart
as sinful as common wretches that crawl on the earth. This is highly offensive. A rhywbeth mas o Jane Austen yn dweud. Chi'n modd i chi'n clywed, chi'n teimlo, mae'r peth yn heirllig fel oedd y thrywes i fi'n oedd yn dweud. Neu, a oedd y gripan ymateb yn gellwerus, chi'n modd. Wyt ti'n meddwl bod ti'n mynd i newid am fywyd i fel un, mor rhwydd yna. Mae eisiau fwy na yna. A oedd e wedi gwneud yn fach o pethau diw. Felly taw, dim ond ar blister y byd hwn oedd ei galon e wedi setlo, ac mae'n cuddio i wir dimniadau tu ôl i ryw ffasad. Cofio clywed stori pan ni'n blentyn bach. Gwyn ni rhywun yn sôn am y dyn oedd yn teimlo, oedd e ddim yn mor hwylus yna, a thi weld y doctor, meddwl y doctor yna, does ddim eisiau meddwl gynnith, yn chi beth eisiau, dwi'n chadloniant sy'n o'ch chi. Cerwch y sarcus, meddwl ge, maen nhw wr myna'n perfformio. Wel, fi eisiau rhaid ar plant yn i watchen y pan osfedd. Oedd e'n ddoniol, chwerthynon ni trwy acts ei gyd, oedd e'n ddoniol. Cerwch, meddwl e, gwrdydd eich galwch chi lan. Ac wrth bod e'n mynd mas, meddwl dyn, diolch am y cyngor, meddwl ge, ond jyst i chi wybod, fi yw'r clawn. A chi'n gweld, ni lli dod i ffasad lan yn dyn ni. Ni lli cuddio trwy rhywbeth, mwyn cadw'r efengyl mas o'n bywydau ni. Ni'n gorfod, mae'n rhaid i ni cael yn atgoffa, allwn ni byth anghofio, because beth sy'n y fantom yn yw tynged tragwyddol yn hyneidiau ni. Rai blynyddoedd yn ôl, 2012 o'n gwirionedd, ddath yn gryf, mae'n wastod yn ynweddol i, am hyn, wrth gwrs tragwyddoldeb, mae'n rhywbeth i ni gyd yn meddwl ar y degau, ond wrth meddwl am hanes y Titanic yn suddo, chi'n cofio 1912, 15 o Ebrill, 2228 o bobl ar y llawn, a dim ond 705 a fi fyw. Ar y llong oedd rhywun wedi gweud, she's unsinkable. Mae'n debyg bod 17 millionaires ar y llong. Pob un, a mae'n arian mowr yn dyddiau ni, pob un wedi talu 800 o bunnau. A'r clawd wedi talu 2 bunt yn y trydydd dosbarth. Ond ar ôl y drychineb, roedd dim gwahaniaeth rhwng y clawd a'r cyfoethog yn y môr mawr. Yng nghanol yr helbyl mae gyd, oedd yna wr, chi'n siŵr bod chi wedi clywed amdano ge, gweinidog yr efengyl o'r Alban, John Harper. Oedd e wedi dod yn Gristion yn grwtyn ifanc, pan glywodd e'r adnod rhyfedd yna, do, carodd Dyw y byd gymaint, nes iddo rhoi ei unig fab mwyn i bob un sy'n credu ynddo fe, beidio am mynd i ddistrio yn cael bywyd tragwyddol. Bu John Harper, mae'n debyg, bron o marw, bron boddi, meddwch chi, 2 gwaith yn ei fywyd, ond ar y noson ofnadw hon, fe suddodd ar ôl iddo fe rhoi ei life jacket i rhywun arall. Yng nghanol y sgrech a'r wylo torcolanus y chi ddechmygu, fe glywod John Harper, fe glywed yn galw ar bobl, i alw ar yr arglwydd ac ymddiried yn yr Iesu. A rhyw 4 blynedd yn hwyrach, fe roddodd dyn y dystiolaeth yn Toronto, a chyffesu fod e wedi bod yn greadur aniwiol hyd yn noson gyfarfodd e a John Harper yng nghanol yr Atlantig. A mae e'n herio ge, a'r geiriau ddefnyddio oedd, is your soul safe? A meddyg e, no it's not. A gyda ni dyma John Harper yn galw nhw, cred yn yr arglwydd Iesu, a chedwedig wedi. Fe gollodd gŵr yma olwg ar John Harper oedd wedi diflannu. A yn galw mas ar eraill o hyd i draeth yr Iesu. Ond wedyn ni glywed yn gweiddi, I'm going under. I'm going under. A wedyn, no I'm not. I'm going up. Dyna beth o sicrwydd John Harper yn ei farwolaeth. A mae'n wir oedd o 3 dosbarth yn y Titanic, ond ar y diwedd difrifol yma, dim ond 2 ddosbarth oedd wrth gwrs. A mae White Star yn sôn amdanyn nhw fel known to be saved, known to be lost. Ond bod John Harper o dan y rester yna known to be lost, mewn gwirionedd,
I ni'n gwybod he was known to be saved, yn ddiogel yn dragwyddoldeb. Wrth gofio am y Titanic, mae'r stori yn dweud bod dyn stoker o Belfast wedi mynd ar y llong i Southampton ac wedi cael seibiant o'ch yn Southampton ac yn mwynhau cerdded am ymgylch y ddinas a gweld un hwn a'r llall a hyn a'r llall. Ac mae'n troi nôl at y porthlaf gweld y llong yn mynd mas i'r môr mawr. Nath e'n ofyn am beth oedd wedi digwydd, ond nhw'n gweld bod nhw'n fring o stoker a fe lanwyd i swydd e. Nath e gydre i Belfast, cyfarfod a'i braig oedd wedi drysu'n llwyr, achos oedd hi'n sicr bod hi wedi colli i gŵr yn y drychineb oedd wedi digwydd i'r Titanic. Ond yr unig beth oedd wedi dod iddi ge, fel oedd e'n falch efo gydre wrth gwrs, ond fel oedd e'n dweud iddi, someone else died in my place. A na'r efengil yn y fe, roddodd yr arglwydd Iesu a'i fywyd ysom ni ar y groes, fe gariodd e'n pechodau ni a'n aiogrwydd ni. A gweithio'r modd i ni wrth natur fel Felix a Festus ac Agrippa wedi dewis anwybyddu Duw a wythio i rywle i'r ymylon yn bywydau ni, boeni llyfr amdano ge. Ond un dydd rhaid ni'n sefyll i'r ifronnau, fydd e. A yr unig beth fydd yn arben ni o ddinistryw gerbron y Duw Sanctaidd yma yw pwy sy'n ar yn hochr ni, a wedi ni wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu, a iachawdwriaeth e, ei gyfiawnder e yn cuddio'n anghyfiawnder ni. O am ras i alw'r yr Iesu, yn ei drigaredd a cyffesu fel y gŵr o Belfast, bydd rhywun arall farw yn ei. O, mae'r piti yw, ni'n clywed Agrippa yn dweud, garen ni i wneud yr hyn yw ti di wneud, Paul. Sgwni fel oedd Agrippa wedi meddwl, dyddiau, misoedd, blynyddoedd wedyn, oedd Paul byth wedi'n nghofio yr hanes rhyfedd yma. Ond bod Paul wedi edrych nôl a meddwl y bydd e'n ffyddlon i gyhoeddi'r efengil. A Isaac Watts wedi gweld rhywbeth tebyg, fel mae William Williams wedi cyfieithu wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangau loes, pryd hyn rwyf yn dibryso'r bryd, a'r holl ogoniant sy'n ynddo i gyd. Na dim ddiried tra mwy byw, ond yn dy angau di fan yw, dy boenau di a thfarol glwy, gael fod yn ymffrost i mi mwy. Dyma'r lle doedd ar Brynawn, rasysau yn disgleirio'n llawn. 1000 o'r enweddau yn gytun yn prynu gwrthgiledig ddyn. Poen a llawenydd dan y loes. Tristwch a chariad ar y groes. Ble by'r unweddau fel rhain, erioed ar blaen, dan goron ddraen. Mae fi y ferthaf dy glod, pob eilyn sydd o dan yr hod, ac wrth fyfyrio dy waed, mae gwynt pob delwd am yn rhaid. O na bydde Felix, Festus, Agrippa, a Bernice a pob un wedi sylweddoli bod e'n werth y berthu clod yr hwn fi ar y groes a cael sicrwydd o fywyd tragweddol yn ei iawn e. Amen. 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 Diolch yn fawr y ti, Ifor, am yn harwen ni heno. Ni ddim yn mynd i glywed Isaac Watts i orffen a William Williams, ond y mynydd enwog arall, Gwilym Hiraethog, yn canu'r emyn fawr. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Ond fe a sylweddoliad yn y fe fel oedd ti Ifor yn gweud. Dyma gariad fel y moroedd, dyma tosturiaethau fel y llu. A mae'r emyn yma yn gasgliad o wynebau cyfarwydd iawn ar draws Cymru yn canu, felly mi'n siŵr bod chi'n nabod pobl sy'n canu fan hyn. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu.
Tywysog bywyd pyr yn marw, marw I brynu'n bywyd ni. Pwy allai diolch amdano, pwy allai diolch i glod, dyma gariad nad anodd, tra o nefoedd wen y bod. Here is love vast as the ocean, loving kindness as the flood. When the Prince of Life a ransom shed for us his precious blood. Who his love will not remember, Who can cease to sing his praise? he can never be forgotten throughout heaven's eternal day. Ar Galfaria ymrwygodd o'r ffynonau'n gyndermal. Torodd holl ar reia'r nefoedd, oedd yn gyfaen hyd yn law. Gras a chariad megis dilyn, Yr ymdalwaith dyma'r byd, ac yr iawn gerdir a heddwch, yn cusanu ei o byd. let me hold thy love accepting, love thee ever all my days. Let me seek thy kingdom only, and my life be to thy praise. Thou alone shalt be my glory, nothing in this world I see. Thou hast cleansed and sanctified me, thou thyself hast set me free. Amen. Amen. Wel ie, diolch yn fawr i chi am eich cwmni heno. Cwbl o goeddiadau ni orffen. Byddwn ni eto ar Zoom diwedd Tachwedd, sef Tachwedd 28, a Meirion Thomas fydd yn pregethu i ni noson honno, felly Bethan sy'n mesgus dy ti fod yn absennol Tachwedd 28. Wedyn, mis Rhagfyr wedyn, i ni'n gobeithio cwrdd yn y cnawd. Hei! Ar gyfer Nadolig. Felly, Rhagfyr 19, mae Darganfod y Nadolig yn fyd enwog yn dweud. Felly, ni'n gobeithio fod yn Llandybiau yn yr eglwys Rhagfyr 19, a hefyd yn gobeithio bydd Seindorf Rhydaman yn chwarae ni am yn Ffydd Silver Band ar gyfer Rhagfyr 19. Felly cofiwch y ddau ddiwrnod hynny. Oce, na ni gloi gyda'r fendith. Ac ni am darllen eto yr adnodau glywon ni reit ar y dechrau o Salm 46.
Dewch i weld beth mae'r arglwydd wedi wneud. Y difrod rhyfeddol mae wedi ei ddwyn ar y ddeiar. Mae'n dod â rhyfeloedd i ben drwy'r ddeiar gyfan. Mae'n malu'r bwa ac yn torri'r weiwffwn, ac yn llosgi cerbydau rhyfel mewn tân. Stopiwch, neu ymlonyddwch. Mae'n bryd i chi ddeall mai Duw ydw i. Dwi'n llawer uwch na'r cenhedloedd, dwi'n llawer uwch na'r ddeiar gyfan. Mae'r arglwydd holl bwerus gyda ni. Mae Duw Jacob yn gair ddiogel i ni. Amen. Amen. Diolch yn fawr i chi gyd am ddod. Diolch yn arbennig i Ifor. A welwn i chi ddiwedd Tachwedd os nad cyd hynny.